Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен иртекен канашлура паян икӗ ҫивӗч ыйтӑва пӑхса тухрӗ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Енри социаллӑ лару-тӑрӑва уҫӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Промышленноҫ предприятисен индексӗ ӳснине палӑртрӗҫ. Тепӗр ыйту ӑшӑ парас тапхӑр вӗҫленни. Парӑмсем пысӑк, вӗсен тӗлӗшӗпе ҫирӗп йышӑнусем тумалла терӗ Михаил Игнатьев. Ял хуҫалӑх производстви, пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӗртес енӗпе республика ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Промышленноҫ аталанӑвне те лайӑх енчен хаклама пулать. Анчах ура хуракан сӑлтавсемсӗр мар, терӗ республикӑри экономика министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Виталий Емельянов. Кӑтартусем тӑрӑх пӗлтӗрхи ҫак тапхӑра ҫитеймен-ха. Трактор завочӗн концернӗ тухӑҫлӑрах пулсан лару-тӑру та лайӑхланнӑ пулӗччӗ. Вагонсем пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан сахал кӑларнӑ. Производство тӑкакӗсене саплаштарайман предприяти. Электротехника тытӑмне илес пулсан пурин те тӳлевпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пур. Ҫӗнӗ йышши предприятин ӗҫӗ-хӗлӗ курӑмлӑ. Хӗвел предприяти 13 000 ытла хӗвел модульне кӑларнӑ. Вӗсен хӑвачӗ пӗрре тулли те иккӗ вуннӑмӗш мегаватта ҫитет. Республикӑра 48 000 ытла пӗчӗк тата вӑтам бизнес субъекчӗсем шутланаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне 156-шне патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттернӗ канашлура сӳтсе явнӑ ҫивӗч ыйтусем пирки тӗплӗнрех пирӗн ҫитес кӑларӑмра курма пултаратӑр. Суйлав саккунӗсенче ҫӗнӗлӗхсем пур. Нумаях пулмасть муниципалитетсемпе ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене епле суйлассине сӳтсе явнӑччӗ. Раҫҫей саккунне кӑларакансем суйлавӑн виҫҫӗмӗш меслетне тупса кӑларнӑ. Ҫак йышӑнӑва Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе муниципалитетсен пуҫлӑхӗсем ҫавра сӗтел хушшинче пӑхса тухрӗҫ. Виҫҫӗмӗш мелпе килӗшӳллӗн пуҫлӑхсене конкурс меслечӗпе суйлӗҫ. Ҫак улшӑну ҫур ҫулта пӗрремӗш мар, вӑл саккӑрмӗш. Вӑхӑт сахаллипе саккуна тӳрлетӳсем кӗртме ҫӑмӑл мар. Ҫапах та вӑл питӗ кирлӗ. Влаҫ органӗсен шухӑшӗпе вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлани чи лайӑх мелсенчен пӗри. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ертӳҫи Юрий Васильев шухӑшӗпе вырӑнти пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ӗҫ-пуҫа, ҫынсемпе епле хутшӑнмаллине, мӗнлерех йывӑрлӑхсем сиксе тухнине никамран лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче пухӑннӑ муниципалитет ертӳҫисем саккунри ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсен суйлавне ирттересси чи йывӑр япала. Тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри вара тивӗҫлӗ кандидатсем ҫитменни. Тӗслӗхрен, иртнӗ суйлавӑн 69 ҫӗнтерӳҫи тӗрлӗ сӑлтава пула паян ӗҫлемест. Карапай Шӑмӑршӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Владимир Денисов пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсен ҫак вӑхӑтра тӑватӑ ертӳҫӗ улшӑннӑ. Ҫакӑ ял тӑрӑхне тӑкак кӳнӗ, ертӳҫӗсем ял халӑхӗн шанчӑкне те ҫухатнӑ. Ҫакӑн пек тӗслӗхсем республикӑра татах пур. Тепӗр чухне ял тӑрӑхӗпе район администраци пуҫлӑхӗсем хушшинче те хирӗҫӳсем сиксе тухаҫҫӗ. Ҫакна Патӑрьел район администраци пуҫлӑхӗ Николай Глухов хӑй ҫинчех туйса илнӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансен пӗтӗмлетӗвӗпе суйлав конкурс мелӗпе иртни чи лайӑх мел. Ҫапла майпа унта хутшӑнакан кашни кандидат хӑйӗн яваплӑхне ӳстерӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Росстат пӗлтернӗ тӑрӑх, пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫӗршывра ӗҫ укҫи парассипе парӑм иккӗ тулли те пиллӗк вуннӑмӗш процента ҫитнӗ. Чӑваш Енре парӑм 29 миллион тенкӗпе танлашать. Хура списокра пурӗ 18 предприяти. Шупашкарти Гайдар урамӗнче вырнаҫнӑ инженери центрӗ организацире ӗҫлекен ҫӗре яхӑн ҫын чылай вӑхӑт хушши шалу илеймест. Предприятире прокуратура ӗҫченӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӗп хулара ӗҫлекен предприяти Гайдар урамне нумаях пулмасть кӑна куҫнӑ. Унччен вӑл Ленин районӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Юридици адресне улӑштарсан вара предприяти ӗҫченӗсенчен прокуратурӑна ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫӑхавсем киле пуҫланӑ. Прокуратура кунта тӗрӗслевпе килнӗ вӑхӑт тӗлне алӑка питӗрсе хунӑ, шӑнкӑравласан та уҫмаҫҫӗ. Предприятирен маларах пӗлтернӗ тӑрӑх организацире укҫа-тенкӗ енчен йывӑр лару-тӑру хуҫаланать. Ҫавӑнпа та ӗҫлекенсене шалу парассипе парӑм ҫуралнӑ. Халӗ ку ӗҫ тӗлӗшпе прокуратура пысӑк тӗрӗслев ирттерет. Ҫынсене икӗ уйӑх ытла ӗҫ укҫи тӳлеменшӗн уголовлӑ ӗҫ пуҫарма пултараҫҫӗ. Ҫыравҫӑсене, журналистсене ӗлӗкрех турӑпа танлаштарнӑ. Халӗ, паллах, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсен пӗлтерӗшӗ те улшӑннӑ. Вулакансене, куракансене, радио итлекенсене чун апачӗ парнелекенсен малашлӑхӗ пирки регионсен хушшинчи семинарта калаҫрӗҫ. Унта Тутарстан, Чӗмпӗртен, Тюменьрен, Пушкӑртран килнӗ ӗҫтешсем хутшӑнчӗҫ. Хальхи вулакан, телекуравҫӑ, радиоитлекен. Ӑна паха информаципе тата литературӑпа тивӗҫтересси регионсен хушшинчи форумӑн тӗп теми ҫавнашкал пулчӗ. Паянхи кун вуласси, калаҫасси, паянхи кун интернет енӗпе илес пулсассӑн. Чӑнах та, питӗ нумай улшӑнусем. Сӑмах хӗҫ-пӑшал пекех вӑйлӑ та хӑватлӑ. Унпа тивӗҫлӗ усӑ курма пӗлмелле. Сӑмах тата ирӗклӗ, ирӗке ирӗклӗ сӑмаха калама пултаракан ирӗклӗ ҫыннӑн вӑйӗ питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та ҫак чи малтанах ӗнтӗ эпир сирӗнпе пахалӑхлӑ информаци тата пахалӑх енчен тивӗҫ обществӑна тивӗҫлӗ литература пирки калаҫнӑ мар, сирӗнпе эпир чи малтанах ман шутпа кулленхи пурнӑҫри йӑла-йӗркесем пирки калаҫмалла. Хамӑр литературӑна сӑнласа панӑ май эпир сирӗнпе мӗнле ирӗклӗ сӑмах, конструктивлӑ ирӗклӗ сӑмах илтсе, ӑна ӑша хывса обществӑна малла аталантарма калаҫмалла. Телевидени пирки чӑннипе каласан нумай калас та килмест, ӑна пӑхас пулать, ҫавӑнпа тархасшӑн тимлесемӗр экран ҫине. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ республикӑри мӗнпур хыпарсемпе паллаштарать. Наци радиовӗ кашни районтах ӗҫлет. Тӑван радиона Шупашкарта тата унран 60 ҫухрӑмра пурӑнакансем юратса итлеҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ 60 кӑларӑм ытла хатӗрлет. Йӑхташӑмӑрсем те чӑвашлӑхшӑн ҫунаҫҫӗ. Пушкӑртсем Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине ҫӳллӗ шайра ирттересшӗн. 2015 ҫул пирӗншӗн, Пушкӑртра пурӑнакан чӑвашсемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Енчен те вӑл Россия шайӗнче литература ҫулӗ пулсассӑн Пушкӑртра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ указпа килӗшӳллӗн вӑл Константин Васильевич Ивановӑн ҫулӗ. Юбилей кунӗсем тӗлне вӑл май уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Слакпуҫӗнче Белебей тӑрӑхӗнче иртет. Кӑларасшӑн кӗнеке. Хальлӗхе унӑн ячӗ ҫапларах «Кашлатӑр Иванов вӑрманӗ» ятлӑ. Унта пирӗн вырӑнти писательсен, ҫак шуратӑ литература пӗрлешӗвне кӗрекен ҫыравҫӑсен хайлавӗсем кун ҫути курӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Тутарстанри массӑллӑ информаци хатӗрӗсем чӑваш вулаканне тӗрлӗ проектсемпе илӗртеҫҫӗ. Чӗмпӗрте чӑвашлӑх пӗтсессӗн, ман шутпа, чӑвашлӑх вӑл пӗтӗм тӗнчипех пӗтме пултарать. Чӗмпӗрте пӗтсессӗн, мӗншӗн тесен Яковлев халалӗнче те ҫырса хӑварнӑ. Константин Иванов та палӑртса хӑварнӑ, ӳссе ҫитсен ҫын пулас тесен ҫитсе курӑн Чӗмпӗре тесе. Вулакана, куракана эпир ӳстеретпӗр ача пахчинчен пуҫласа пӗрремӗшӗ. Пирӗн ятарлӑ программа Ҫутӗҫ министерствипе ятарлӑ программӑпа ӗҫлетпӗр. Облаҫри чӑвашсен наципе культура автономине йӗркелесе хутӑмӑр. Ҫакӑн пек ӗҫлеме май пултӑр тесе. Юлашки вӑхӑтра интернетра хаҫатӑн анонсӗсене ларта пуҫларӑмӑр. Телевиденипе видеоролик сюжечӗсем ӳкерсе кӑларатпӑр, калӑпӑр, хаҫат тухать пирӗн эрне кун, эпир юн кун Ютуба лартатпӑр, Контакта, Одноклассника ҫынсене пӗлтеретпӗр, пирӗн хаҫатра мӗскер-мӗскер пичетлесе кӑларассине. Паллах, ҫакӑ вӑл интереслӗ майпа пулса иртет. Хӑш чухне унта апрелӗн пӗрремӗшӗнче кулса та илетпӗр. Вулакансене ҫапларах эпир хамӑр издани, хамӑр кӑларӑм патне пуҫтаратпӑр. Журналистика ӗҫӗпе кӑна чикӗленсессӗн ӑна сарма йывӑртарах халӑх хушшин, ҫынсен хушшинче. Ҫавӑнпа эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр, пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр, Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа. Никрут юрри конкурс. Паян пирӗн Канаш хаҫат тиражӗ 1400 яхӑн. Пирӗн ҫак тираж ӗнтӗ тытӑнса тӑрать, пӗр 15-20 ҫул тытӑнса тӑрать. Ӳсмест те чакмасть та. Халӑх шучӗ паллах чакать. Халӑх шучӗ чакнӑ эпир тиража чакармастпӑр. Мӗншӗн тесен ӗҫлетпӗр нумай, тухса ҫӳретпӗр. Ҫамрӑксене явӑҫтаратпӑр, шкулсенче тӗлпулусем тӑватпӑр писательсемпе, ҫыравҫӑсемпе. Форумра сӳтсе явнисӗр пуҫне малашне ятарлӑ программӑсем те йышӑнма палӑртнӑ. Ку тӗлӗшпе республикӑри министерствӑсем тимлӗ ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫурхи ҫул-йӗр автомобилистсене те, ҫуран утакансене те пӑшӑрхантарать. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, сывлӑш температури кунсерен ылмашӑннӑ вӑхӑтра магистральсем йывӑр тиевлӗ транспорта пула ванаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫак тӗллевпе ҫулленех ятарлӑ хушу кӑларать. Унпа килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ автомашинӑсен хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсене автомобилистсен ассоциацийӗнчен ҫӳлерех асӑннӑ саккуна пӑсни пирки пӗлтернӗ. Каҫхи вӑхӑтра виҫев сӑнавӗн пункчӗсем ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫавна пула йывӑр тиев машинисем пӗр чӑрмавсӑрах хулана кӗреҫҫӗ имӗш. Акан саккӑрмӗшӗнче ҫак пӑтӑрмаха сирес тӗллевпе Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем каҫхи рейд ирттернӗ. Унӑн пӗр ӗҫченӗ Виктор Горбунов пӗлтернипе йывӑр тиевлӗ транспорт каҫалапа пӗр чӑрмавсӑрах кӗрет. Ҫакна никам та асӑрхамасть тейӗн. Хуралҫӑсем хӑйсен автомобилӗнче сыхласа лараҫҫӗ кӑна. Иртнӗ ҫулсен опычӗпе килӗшӳллӗн йывӑр тиевлӗ транспортран хула бюджетне 7 миллиона яхӑн тенкӗ кӗнӗ. Виҫев пункчӗсем каҫпа ӗҫлеменнипе вара ку укҫа бюджета кӗмест. Ҫав нухрат ҫул-йӗре юсанӑ ҫӗрте питӗ усӑллӑ пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. 18-мӗш ӗмӗрте пӗрремӗш автомобильсем кун ҫути курнӑ. Ҫав вӑхӑтрах автомеханик професси ҫуралнӑ. Машинӑсене юсас ӑсталӑхра пултарулӑха тӗрӗслеме кашни ҫул пӗтӗм Раҫҫейре олимпиада иртет. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче пӗтӗм республикӑран чи ӑста студентсем пуҫтарӑнчӗҫ. Республикӑра ҫӳллӗ шайра ӗҫлеме хатӗр пулакан специалистсене вӗрентсе кӑларма пур май та пур. Акӑ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗнче те пысӑк квалификациллӗ специалистсене вӗрентеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта техникумра вӗренӳре усӑ курма 20 миллион тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши оборудованипе тивӗҫтернӗ. Автослесарьсем яланах чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫченсен йышӗнче. Республикӑри тӑхӑр техникумран килнӗ студентсем ӑсталӑха теорире те, ӗҫре те тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртӑва ирттермешкӗн пирӗн техникумра пӗтӗм оборудовани пур. Пирӗн оборудование шиномонтаж, балансировка колес, регулировка фар, диагностика, значит, подъемник, вот автомашинӑсене ҫӳле хӑпартса аялтан ӗҫлеме питӗ удобно. Ачасене пирӗн вӗрентӳҫе учебная практика пирӗн ҫакӑнта проходит тӑватпӑр. Ну, тӑрӑшатпӑр, чтобы ачасем пирӗн техникума пӗтернӗ хыҫҫӑн лайӑх хатӗрленсе производствӑна кайса автосервиссенче хӑйсене, хӑйсен пултарулӑхне чтобы лайӑх кӑтартчӑр пирӗн ҫинчен. Кашни хутшӑнаканӑн 20 минут хушшинче хушнӑ ӗҫе тумалла. Тӳресем пахалӑхпа ӑсталӑха тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑксем палӑртнӑ тӑрӑх вӗсемшӗн хушнӑ ӗҫ йывӑрах мар. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи хастарри транспортпа строительство техникумӗнче вӗренекенӗ Никита Ефимов пулчӗ. Мӗн пӗчӗкренпе эп автомеханик пулма ӗмӗтленнӗ. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта питӗ лайӑх преподавательсем, ҫӗнӗ оборудованисем, ҫӗнӗ машинӑсем. Халӗ ӑста ҫамрӑк ҫу уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей шайӗнчи Тамбов облаҫне ытти ҫамрӑкпа пултарулӑха тӗрӗслеме хатӗрленет. Кашни ҫул чӑваш автомеханикӗсем хӑйсене ӑнӑҫлӑ кӑтартаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.